Tangura. Mwaramutse neza abandi mwiriwe aho muherereye ku mpande zose zine z'isi, ku mpande zine zose z'isi. Muri studio ya Ecole de la Vie turi kumwe n'umutumire Gakunzi Zashe intare batinya ariko bamutazi. Amahoro Namahoro. Yego. Wakoze kwitaba ubutumire. Wakoze Bosco kabisa. Yego, wakoze kuza kumfasha gutanguza neza runo rubuga ku mugaragaro twise Ecole de la Vie. Yego. Hama nibaza ko twoheza tugatangura ikiganiro kugira ngo tumenyeshe abariko baratwumviriza. Yego, reka wenda nabanza kabibwira. Yego. Ko abarundi tibanzi. Jewe nitwa Gakunzi Zashe, ndi umuhungu w'umunyamurenge w'umurenge hahoze inka. Tuye muri Canada, ndi kumwe n'inshuti yanjye Bosco. Uyu ni umuvandimwe, twabaye inshuti cyane. Ubu rero ahangaha turi kuri channel yiwe kuri Ecole de la Vie. Ubuzima ni ikintu gikomeye cyane, ikintu kigari. Watekereje neza cyane, ndagushimiye. Cyo kintu rwose kugira ngo wigisha abantu ibijanye no kwiga hejuru ubuzima, iryo ni ijambo rikomeye cyane. Ndagushimiye rwose. Yego. Urakoze cyane. Hama nibaza ko nashaka kubaganira no munsi kubera iki iyi chaîne ya YouTube nayise Ecole de la Vie, mu Kirundi n'ishure ry'ubuzima. Yego. Mangana mu Kinyarwanda nuko nyene. Hose ni Kinyamurenge nuko ni ishuri ry'ubuzima nyine. Ega bari abantu turi bamwe. Turavukana. N'abazungu gusa baraje bakati imipaka nabi. Yego. Ukunda Umurundi iwanyu hajya mu Nyakabiga. Ariko ugasanga ngo Sidi Kivu turi muri Kongiriye. Yego. Yego bose n'ubuzima urumva ko ari ishuri. Cyangwa nawe iso data yaratembera iwanyu nawe. Bara turavukana twese. Yego. Muri East Africa. Twese turi bamwe. Yego, turi kibyara na kibyara. Yego. Kono kuri. Niko bimeze kabisa. Rero iyi chaîne nayise Ecole de la Vie cyangwa ishure ry'ubuzima kubera ko dusanga umuntu agira urugendo rurerure mu buzima bwiwe. Uhereye mu bwana ugashika umuntu akure ageze akure agira ikintu amaze yitwa umugabo canke yitwe umukenyezi mu Kirundi cyangwa umutegarugori mu Kinyarwanda, yitwa umugore, umumama afise abana, aba yakoze urugendo runini. Ariko ikikomeye muri byo nuko abantu bose usanga batabayeho cyo kimwe mu gihe bakuze. Kuvuga ko hari ishure ry'ubuzima abantu aba yaranyuzemo bigatuma aba icyari. Si ukuvuga ngo nimumenya kura mu ishuri umuntu umugira uko ari. Hari abantu biga amashuri menshi. Ubundi bavuga ko ari ubwenge burimo kategori zibiri. Haba ubwenge kavukire n'ubwenge bwa apprentissage. Hari ubwenge karemano tujya ku ma école n'ubwenge bakura mu buzima. Ubwenge buri kwinshi. Na societe ari kibano nacyo kikatwigisha. Kibano niyo societe. Bayita ikibano, aho umuntu atuye, aho umuntu agendera, aho umuntu abaye. Naho harigisha umuntu. Rero ubuzima umuntu acamwo buramwigisha. Nicyo gituma nabara ni ishure ry'ubuzima. Ubuzima umuntu abwigira hehe? Ubuzima umuntu ntabwigira ku ishuri. Ubuzima no kuvuga icyo turi, icyo yifuza kuba, icyo wabaye, nibwo buzima. Umuntu anyura mu bihe bitandukanye byinshi. Nicyo gituma rero nibwo buzima. Ishure ry'ubuzima. Rero je narishinze kugira ngo abantu baronka akaryo ko kuja baganira no kumva bamwe babigisha abandi. Mbega wewe uno munsi icuri wakibaye bigenze gute? Nico wifuza uno munsi ho ico tarashikako urifuza izakigaraho bigenze gute? N'ubuzima ni bwa buzima n'ukwiga. Ibyo bituma n'abana bakiri bato bamenye uko bitwara kugira ngo baronke kazoza keza. Uko nukuri mu buryo busanzwe buriya intambara zose twavuga kuko intambara zose ari zimwe, kuko twese buri muntu wese aba atagitinga kugera
objectif yego we yifuza yego niko bimeze. Habe n'intambara z'ibihugu kujya umuntu agwana kugira ngo atsinde n'ubuzima buturimo. Iyi nayo ni intambara. Iyo école uvuga ngo école de la vie ni urugamba umuntu atagera muri afance, siko kuri donc primaire twajaga muri Kongo muri primaire turi 5 ans, nukuvuga ngo primaire tuyisoza tuje muri secondaire. Ubwo n'urugamba umuntu abarimo, n'ubuzima bugoye umuntu anyuramo, ukisangwaza no muri kaminuza. Mu byukuri aya ni amasomo abakenewe cyane, ariko kandi hari n'ufite masters ariko nanone ugikeneye kwiga. Niko bigenda. Hano mwisi ngo ntacyuzuye, nta ufite ubwenge bwose. Uwize faculty zibiri ntabwo wize zose 20 cyangwa zirenga. Ni kuvuga ngo n'ubundi hari ubundi bumenyi ababikeneye. Yego nivyo rero nashaka ko umuntu twabwiye iryo shuri ry'ubuzima icyo gifuza gushika ko abakuze abaciye mu buzima bitandukanye bigisha abakiri bato kugira amenye uko bitwara. Ariko hariho ibyo twifuza gukorera ko cyane. Yego zashi ubu hari ikintu we duhuriye ko nawe genda umuronde uri umurenge turi hano kubera twanyuze mu ntambara. Yego urabyemeye je Burundi habaye intambara. Nukuvuga ngo iyo udahunga iwanyu nanjye simpunge muri Kongo tituba tumenyanye, tuba twaramenye. Ubu uri Burundi ndi muri Kongo ntitwohuye. Ariko kubera kuko ari inzira Imana navuga ko ari wenda ari Imana niko bigomba bimeze kugira ngo tuzamenyane tuzahure birangiye duhure muri Canada. Nakubwira ko intambara twe yateye hari 1993 nabise imyaka 10. Kwa hiyo gihe urumva ko nakuriye mu ntambara mu gihugu wacu amaragira igihe ko ndakivamo ndagihunga. Ndakivuyemo ndabishaka. Nawe nibaza ko nawe nuko nyene nta muntu wahunzi wabo